Un'Italia normale, scusate mi sono scaldata Io ci provo a fare quella... Poi mi dicono, i cremelloni grida, mi fanno le foto con le vene Ci provo, giuro che ci provo A essere più posata, pacata Ma ogni tanto, poi sono dalla garbatella ragazzi, che dobbiamo Ogni tanto, l'anima esce